A Laudun, un vilatge de Gard, l'associacion Les Amis d'Albert André organizèt lo 50en anniversari de la naissença dau pintre Albert André en mai de 2019. L'artista i aviá son ostau de familha e d'estacas vertadièras dins lo vilatge onte passèt fòrça temps. Anam au rescòntre d'Elian Cellier, president de l'associacion, que nos vai partejar l'intimitat dau pintre. Profichatz de mirar quauqui tablèus de sieu que podètz tanben veire au musèu Albert André a Banhòu de Cese. Albert André es dintrat dins una fabrica per pintrar de flors per la seda, perque caliá far de motius per, donc, per li teissuts. E donc a començat coma aquò. I aviá ja son fraire que fasiá aquò. E puèi, bon, aquò li agradava pas tròp, e donc a demandat a son paire d'anar a París per aprendre a devenir pintre. Se ditz que, donc, èra fòrça jove, qu'aviá 25 ans, a participat a un salon que se sona lo Salon des Indépendants, qu'es un salon, donc, renomat de l'epòca, e que es Renoir que l'a remarcat, e que diguèt a son mercant, que se sona Durand-Ruel, de dire, ben, aquel jove, me sembla que son trabalh es bon, que cal l'ajudar. Donc, Renoir èra mai vièlh qu'el, ben segur, mas son demorats totjorn amics fin a la mòrt de Renoir. Se ditz que, donc, Albert André es un pintre post-impressionista, es a dire que, donc, ven aprèp que li Monet, li Renoir, donc es de la generacion d'aprèp, e donc es un pintre figuratiu, donc es a dire que representa de causas, que fa pas d'abstrach, e donc i a fòrça, donc, paisatge, donc, de boquets de flors, de retrachs, de scènas de vida vidanta, de causas coma aquò. Dins la qualificacion post-impressionista, donc, se pòu dire que es un pauc dins la dralha de, per exemple, de Renoir, hein. Renoir es son amic, mas es pas son professor, donc i a un pauc d'idèia de son trabalh, mas es quicòm d'un pauc diferent. A la debuta, podèm lo metre dins la categoria di nabis, belèu tanben de fauve, hein, mas es qualqu'un qu'a pas tròp seguit las dralhas, les corrents artistics, qu'a fach son camin un pauc solet, dins son canton. Es un òme, me sembla, que, donc, es content de far de pintura. Es qualqu'un qu'agacha las gents, donc, pòu èstre a trabalhar o a ren far. Per exemple, i a aquí un tablèu que se sona Lo dimenge a Laudun, e i a una partida de bola, i a un òme amb una bicicleta, donc me sembla qu'i a una mena un pauc contemplativa de representar las causas. Donc i a fòrça païsans, per exemple, hein, aquò, i a fòrça. Lo musèu de Banhòu es fach al sègle XIX, es un òme que se sona Léon Lègre que lo faguèt. Puèi, bon, aprèp sa mòrt, i a sa filha qu'a un pauc contunhat lo trabalh, mas, donc, al sègle XX, i aviá pas mai de personas per s'entrevar d'aquò. E donc, la municipalitat de Banhòu a demandat, donc, al pintre que èra a Laudun, qu'es a costat, de s'entrevar d'aquò. E donc, el a dit, non, vòli pas m'ocupar d'aquò. E es Renoir qui a dit, mas non, te cal i anar, ieu auriá aimat de faire aquò. E donc, es per aquò qu'a acceptat la proposicion. Èra benevòl, es un conservator benevòl aquí. E donc, a fach lo trabalh, alors, a agut de problèmas, per de que i a eu un fiòc qu'a cremat lo musèu dins las annadas 20, e donc a degut recomençar una colleccion. E es per aquò que, coma èra amic di pintres de l'epòca, donc a demandat a cadun de balhar de tablèus a gratis o pas car. E donc es per aquò qu'i a una colleccion extraordinària a Banhòls, per de que, donc, son de presents de pintres qu'an fach a Albert André per son musèu. Lo 26 de mai, una polida mòstra de veituras ancianas marcava la zòna d'animacion a l'entorn de l'anniversari de la naissença d'Albert André. Li musicas jogadas venián de quauquis òrgues de maneta, mai tanben de grops folclorics emé seis instruments. De scènas de vida a l'anciana èran presentadas au monde, lo tot emé de gents costumats e d'objèctes dau passat temps. D'artistas de tota mena e de tot nivèu esprovavan son talent au mitan de toti per agantar sus lo viu quauqui trachs de vida e de païsatge. La trèva dau pintre figurista semblava acompanhar lis ambicions de cadun sota un bèu soleu de prima e un mistrau que de lòng brandava li fuèlhas. En mai d'aquò, lo public de la manifestacion podiá profichar d'una mòstra sus la vida d'Albert André, d'una mòstra sus li bicicletas, mai tanben aviá un accès excepcionau a la sala de maridatge de la comuna per mirar li Quatre Sasons, que son quatre tablèus grandàs dau pintre aparats per de veirinas. Albert André es un pintre qu'es nascut a Lion, mai es nascut a Lion, mai sa familha, donc, del costat dau paire, èra de Laudun. Son paire èra partit quora èra jove, per anar trabalhar a Lion, e aviá fach fortuna a Lion e fasiá de capèus de seda, mas aviá gardat de relacions, de ligam amb lo vilatge d'origina, e donc aviá fach un ostau, e donc Albert André es totjorn vengut aquí a Laudun, a despart de sas activitats, donc a Lion o a París. Alors, la familha, donc, André, donc, aviá un pauc de vinha, mai lo paire, bon, èra partit, e donc son fraire e sa sòrre qu'avián contunhat, e el, aprèp, a crompat aquel terren per faire un ostau. Donc, i aviá que l'ostau e las vinhas davant, aquí. E donc veniá, donc, en vacanças, cada an, a l'estiu. E donc, Albert André a contunhat de venir a peu près 6 meses dins l'annada, de mai a octòbre, a peu près. Es natiu de Lion e a representat Lion, puèi es partit a París e i a fòrça, fòrça, donc, endrechs de París que son representats a l'entorn de son ostal. A fòrça agradat Marselha, i es demorat un pauc pendent la Primièra Guèrra Mondiala, e donc tanben i a de vistas de l'Estac o de causas coma aquò. E puèi, ben segur, i a de fòrça, fòrça endrechs de Laudun que son representats. Los professionals se dison que i a a peu près 3000 o 3500 tablèus d'Albert André. E donc, bon, tot es pas repertoriat, sèm en trin de veire per far lo catalòg raisonat. Mai i a fòrça, donc, scènas que son, donc, a l'entorn de son ostal, donc, de Lion, de París o de Laudun, e aquí dedins, donc, de scènas d'interior e de scènas dins lo jardin. Es per aquò que, per exemple, uèi avèm ensajat un pauc de metre en scèna lo jardin per mostrar que i a fòrça representacions que son presas dins lo jardin. A la debuta de las annadas 2000, donc, la filha del pintre Albert André, Jacqueline Bret-André, moriguèt e aviá laissat l'ostal, donc, familial, donc, a la comuna de Laudun. E donc, bon, avèm decidit, amics, de s'acampar per ensajar de perseguir lo trabalh començat. Donc, avèm coma tòca, donc, de veire çò que l'ostal va devenir. E tanben lo musèu de Banhòls, qu'es vièlh, qu'a pas d'ascensor, qu'a pas de comoditat, qu'es pas modèrn. Donc, de veire cossí lo modernizar, belèu lo demenatjar. E donc, avèm doas revendicacions gròssas, es a dire lo devenir de l'ostal e dau musèu de Banhòls. Aquí es, donc, l'anniversari de la naissença, donc, dempuèi la debuta de l'annada amb la comuna de Laudun e l'associacion avèm decidit de faire un eveniment per mes. Donc, avèm començat en genièr, avèm fach la fava dins la galeta e puèi avèm contunhat de causas coma aquò. E aquí, donc, sèm la dimenjada de l'anniversari, per de qu'es nascut lo 24 de mai, e donc voliam marcar lo còp un pauc mai. Sachent que a l'automne i aurà d'exposicions, una a Nimes, una a Banhòls, que seràn mai grandas, mai caliá marcar lo còp per son anniversari. Donc, per marcar aquò, l'anniversari, donc, la conservacion del musèu, donc, del Gard a decidit de far doas mòstras. Donc, una sul pintre, donc, Albert André, ont i aurà 150 tablèus. Donc, se tendrà dins lo bastiment dels archius departamentals. E se tendrà, donc, al mes d'octòbre, fins a la debuta de 2020. E i aurà al Musèu de Banhòls una retrospectiva de, donc, Albert André conservator. Es a dire que se mostrarà son trabalh, de fòtos, de cossí trabalhava, sos problèmas e tot aquò. Voilà. Se lo pintre moriguèt en 1954, sa preséncia a pasmens marcat la region despièi. Lo vam e lis ambicions de l'associacion Les Amis d'Albert André permeton de perseguir l'òbra dau pintre e conservator dau musèu gardés. L'artista pòst-impressionista aviá la sensibilitat sieuna que fasiá si tablèus unencs, fòra li dralhas academicas. Son amistat 'mé de personas reconegudas e generosas ié permetèt de constituir una colleccion bèla au musèu e d'aver una reputacion positiva. Sis estacas fuguèron nombrosas, pasmens lo vilatge de Laudun semblava aver una plaça particulara. La memòria d'Albert André demòra aquí au país, e mai lo vilatge prepausa un percors guidat sus li piadas dau pintre.